Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bumatak man marin na, limastik a sigarilyo, kentay sigot agad gatangag. Mabiit lang ang tayalaan ka, pariteryong. Ni, mare, ni pare huwaning tilimabas. Inal daw sa matakas na tararamidan na mare. Morning exercise na ti agjag-jogging, pariteryong. Day tagayam ti sikreto na Wen, inal daw ti panag-jogging na. Kan mayat ti kanin na, pare. Balanced diet, ama ko na. Kasanumatan na mo mare. Naistorya na kanyak idi na minsan, pare. Day talagang ti sikreto na. Iso anak salon at kan mayat ti pamagina mare. Wen, healthy living ka no ako na. Isuntuman mo taramidok mare. Rugyak tumat ti bagbagada a balance diet. Kan ag-exercise sakmatan mare. Kabailam nga rod. Wala. Sakpay ti ko na mare. Nalaka lang day ta. Magtuyan kiting tiga-gatang asigarilyo mare. Anya ti masidaber ta bakit? Adobo ababoy tiryong lakay. Ay nawaw. Awan ti naduma. Naimas mo ti adobo lakay. Namanti ka. Kan puro tabangar bakit? Kat sigud mat ngagsidsida ka iti adobo. Saan ita bakit? Ta healthy living matinda tao. Anya? Wen, manipo dita. Klik-klik akong dagiti makan nga adda ti madi nga ipiktunay ti bagay ken ag-exercise akong bakit? Anya man ang tinapampanunot mo aya. Mangrugiak ita. Iso nga anusam asidaan ti adobo ngayon luto ma. Ta saan akong amangan iti namanti ka amakan manipod ita. Ay nawaw. Anya ti aramidem dito yung katrabi enter yung lakay. Agsigarilyo pa lang. Umuna ka na maturog bakit? Ay nawaw. Kalkalpas mo lang anangan. Anya kalakit din mo't timber ta bakit? Pakibiyangan mo't aminan. Anya ti ko na mitay. Kat saan ka nga agsida iti adobo nga inlutok ta na mantika? Ita, agsigarilyo ka mat gayam? Ay naapay ngamin aya pakibiyangan ti baragsigarilyo bakit? Sa bali mo't tinasaritaan daytan Healthy living? Ngam addamat bisyo na? Ay nawaw. Naawan ta aramidan bakit? Umuna ka na maturog. Di nakpakibibyangan. Ay nawaw. Nasapa ka mat anak ka riing si Kateryong. Magjaging kita bakit? Anya? Saan ka di ngayon baking ka healthy living da tao ita? Awan latamok dita. Ay, numabayaganak. Si Kanton ti makamu agluto ay. Apay, mano nga oras ti jogging mo aya? Agpadayak bakit? Sakto man ang agsublay. Tapno ma-exercise mo ti bagbagik Mabalin mat adi talatan para angan. Ijay dayang arod ti kayat ko. Anya ko matinagdumaan na kat jogging laeng mati aramidam. Awanin tado sa bakit? Taktakan nakpailangan mo. Ala, mabana ko. Gumatangak man iti sardinas, marinena. Nakita ka nagpadaya ni pariteryong Mari Berta. Ay uwan mare, nasapa nagpadaya. Apay ka no ijay daya, Mare. Agjogging ka no. Isto ti exercise na.
Anya. Talaga nga impapati na ti healthy living asang kay baga na, mare. Ay na, mayat kumaan no isardeng na mo lang ti panagsigarilyo na, mare. Kat no uray kalkalpas mi anangan, agsigsigarilyo latta, mare. Mano nga istik ti sigarilyo ti maibos na iti maysa nga aldaw, mare. Ay na, uray balance diet ti kankanin na, kan inaldaw nga ag-exercise, no adamot bisyo na, awan latta, amare, saan ama ko na a healthy living ti kasta. Isumat ibagbagak kan kwa na, kamawam mo dengdenggan na, mare. Simangpat ka matgaya man, Tiryong. Kasangsangpit ko lang, bakit? Ay nawaw, kalkalpas mo nag-jogging sa ita, agsigsigarilyo kan. Isungar mo tinanak, apay Kasta ti healthy living asang kay bagam. Sa anak mo tinamangmangan, itinamanti ka. Kan inaldaw ti panagjogging ko, bakit? Ngam kalpasan ti panag-jogging mo, kan panangan mo, kat agsigarilyo ka, may. Apay ngamin ay abakibiyangam amin agaraw ko si Kaberta. At dangarod mo ti diskarte. Palagiplaeng lakay. Kasanwa na ibagam a healthy living no adamat bisyom? Basta kasjay, no ipalawag ko, saan mong tumula ang maawatan? Jak amukan ka, Tiryong. Ada kalipay tila ako makamatis, mare. Naibusan, pare Tiryong. Ay nawaw, anya nga tila ako mairekomendam iti kaskanyak asensitibo iti makan, mare. Anya ti kayat mo, aya pare. Sidasan na naman ti ka, mare. Nateng gumano iso. Adalakok apako, pare. Mayat apang salad, no kayat mo kit di Sagmanungay. Nalakalaang pare. 30 ti kagudwa a kilo. Ngala, ikanak man nga ron, mare. May saap ako kan 5 istik a sigarilyo, mare. Ay na, saan akon nga aglaklako iti sigarilyo, pare. Isardeng ko. Sa maysa, nakunam a healthy living ka. Apay ngay agumatang ka iti sigarilyo. Ay na, mare. Kat healthy living mo talaga aramidag. Anya nga tiganas na nga, no agsigarilyo ka mo laang. Na, apay nga min, ay apakibiyangan nyo mo ti diskartek, mare. Healthy living ka di pay, no adamot laang ti bisyom, pare. Amom si kanena, nagado nga ibagbagam. Saan kon nga alaan ti pa ko? Gumata ang malangin ti sabale tersena. Ay, inal daw alumablabas nila kay mo iti paraangan may berta nakaw. Sa dinaw ti papapanan na aya. Jogging ti exercise na, nanang. Exercise. Healthy living ka nun nila kay kuita, nanang. Nartin tupay numakan ti saritaan. Di na kayat ti mangan iti namantika. Kano nakita nga jagjag ang kabayatan ti panagsigsigarilyo na anak ko. Makuna ka di pa'y a healthy living ti kasjay. Jakman ammo iti asawak, nana. Bagbagaam nila kay mo, anak ko. No kayat na ti healthy living, isardeng na pa'y nga umuna ti panagsigarilyo na. Apay, adadenggan na aya dayjay, nanang. Anya? No pakibiyanga, kuno kontrakter aramiden na, awan apaan naktumanan. Oray mayatikan kanin na, kan inal daw ti panagihersisyo na, no agsigarilyo mag, posiblay ang makaalamot laeng iti sakit na. Sa tino tinagapwam, Tiryong. Itenda na nalusing, Tata Lucas. Napanak lang kimatang iti sidaag. Puro natang samot tiganatang mo. Adamad basit karni na, Tata. Panglayon lang itinatang. Itaman pa. Wana ta healthy living da tao ita, Tata. Healthy living ko nam. Ngam sigarilyo mat tipas asukam. Asok lang mat da ita, Tata Lucas. Oray mayat tikan ka nam. Kan exercise ka. Nagsiksigarilyo ka batlahan. Awan ti sarbina. Adda nga ron ti ebidensyayo. Amang ipanagnak ahusto ti bagbagayo, Tata. Ha?
Nilakay mo ti limabas iti sangwanan ti tersenak, Mariberta. Agjagjaging manen kabayatan ti panagsigsigarilyo na. Jak amo kan kwa na Awan mo ti denggen na asao, Mare. Narigat nga agpayso no kontraan tayo nilakay mo, Mare. Nakaunget metla ang kanyak idinaminsan nga aldaw. Amok, Mare. Saan na pa'y nga inala tigatangan na kumakan ka? Wen ata gumatang kano iti pako asidaan na. Tapno saan apuro naman ti katikan kanin na. Ngam gumatang metla ang itili mga istik asigarilyo. Uray ni Nanang. Kinasarita nak idinaminsan, tanakita na kanumot nila kay ko, nga agsigsigarilyo kabayatan ti panagjagjaging na. Ay, agbambanugla ang atalaga, Mare. Saan a healthy living ti kastangar aramiden na? Ngam no kasta ti may bagaken kwa na, Mare, makaunget. Ala, di mulatan pakibyangan, Mare. Ay, orayan na siguro nga adda ti mariknana sakbay nga agnakom. Aywan, kasla na damag ko, saan kan nga aglaklako iti sigarilyo, Mare? Insardeng kun, Mare. Makapakonsensya ti aglako. Nang runa kat sobra matan ti panagsigsigarilyo ti kaadwan akalugaran tayo. Ay nawa, kunakmut amang iloto ka itinatang, ta isuti si daag, bakit? Adamat inggi sakla kay. Ay nawa, apay mo't akinargahamit ti mantika. Anya nga rod ti kayat mo ngay. Ada aya may gisasaan ang mamantikaan. Napudot adanong latta ko man na. Nagadulakot a reklamo mon ayak si Kateryong. Aglutok lang ti sa bala si Dak. Nasaysaya at pay. Tapno ammom no anya ti kayat mo. Di muntumang ngamin maawatan ti ko nakasaan ako ngagsidsiday ti namantika. Numantika, nagado a reklamom. Ngam no ti panagsigarilyom, di mo may sardeng. Kunam a healthy living ka, ngam agsigsigarilyo kalataman. Kumusta matan nila kay Mau, Berta, anak ka? Kas iti sigod lataan nanang. Innam abulan nan nga exercise. Kan saan amang mangan iti namantika. Di pa nagsigarilyo na ngay. Agsigsigarilyo lataan nanang. Ay nawaw, di na pa'y gayam insardang. Mano atawin na nakasta ti bisyo na nanang. Uray ko na a healthy living ka no. Agsigarilyo latamat. Ay awan ano kasta. Pakaalaan na iti sakay iti kasta nga aramidan na. Uray man nga exercise ti aramidan na. No agsigarilyo mag. Awan matlat serbina. Awan mat nga mintidenggan na asauna na. Nangamong matan Si kamo lang tagparikaw tanakaw. Nauma akon amang palpalagipken kwa na nanang. Isupay kit din ti makagapo nga paan nakmanon. Bayan tayo latan, ta aramidan na, no anya ti kayat na nga aramidan. Berta, bakit? Berta, agrein ka ba yung na? Ay, nawa. Istorbo ka matitipan na turog teryo. Ganyan trabi ipailaan. Apay aya. Itamay na kita ospital bakit? Ay, anya. Marigata na umagas. Ay, nawa. Marigata na umagas bakit? Diyos ko. Itamay na kita ospital. Sama ka nun siya kung may lasa na siya bakit? Salamat ayang muntan bakit? Ne, anya ter aramidam dito balay katrabi Mare. Awagan man ti kabsat po, Marinena. Itaray tayo nila kay ko iti ospital. Ay no, anyat na pasama kan pare tiryong Mare. Uray, siyak, Mare. Siyak amo. Basta ti kinunana, saan ka nung makaangas? Ay sus, amangan mo't no epektong ti panagsigsigarilyo na day tamaray. Mano atawanan abisyo na ti sigarilyo, Mare. Isumat lang ti atapag ka makagapo. Sa anak asigurado no adda tilugan ni ading ko di tabalay da. Ang padasik latang awagan, ibagak nga emergency. Sige man, Marinena. Kat agyaman naklaunay
ti Doktor Berta, bakit? Naalam day ta itinalabas a panagsigsigarilyom lakay. Magasanak pa'y ka ti. Inaldaw mo't no egersisyo ak. Sanak pa'y amang mangan itinamanti ka. Ay, uray kasta ti aramidem. No manumat nga istik a sigarilyo ti maibos mo iti maysa nga aldaw. Talaga nga agsakit ka lakay. No kayat mo ti healthy living. Likli ka matlaang ti panagsigarilyom. Saan nga umanay ti exercise kan balance diet laang lakay? Anyati ko na ti doktor ngay. Magasanak pa'y ka di bakit? Wen ano sardengam ti panagsigsigarilyom? Tano saan? Ang mga numatuluyan kan? Jak pa'y kayat ti matay bakit? No kasta nga rod, agpanunot ka iti maminribo, sakbay agumatang ka iti sigarilyom di ta tirsena. Agasam nga minta mano nga istik a sigarilyo ti maibos mo iti maysang aldaw. No kasta nga agjogging ka, adamat balon mo a sigarilyo. Saan na maulit bakit? Ay talaga asaanan a maulit. Ang mga nuday tapay ti ipatay mo lakay. Hindi na ko mamut-but nga nakasta bakit? Saan ka abot-but ngan? Ibagbagak lang ti posible ang mapasamak. No di mo pa'y lasardeng ang day ta a sigarilyo. Anya nga nadamag kaw nga intarayon iti yung ija ospital, Berta, anak kaw. Ay, wananang, idilaang rabi Kaw, kumusta mo ti kasasaad na? Anya ti ko na ti doktor na. Naala na kano ti sakit na iti kasi sigarilyo na, nanang. Dangkat rabi, aririingan nak. Marigatan ka nga umangas. Awan mo tinaaramidan ti healthy living asang kaibaga na. When tauray ag-exercise, kan uray nasusustansya ti kankanan na, adumat nga istik ti sigarilyo ti maibos na iti maysa nga aldaw, nanang. Barang no saan mo la agarabay ti sakit na. When nga rod, nanang. Awan tumat nga min dengdenggan na asao. No dayta ko mapanagsigsigarilyo na ti insardeng na, idi ko na naarugyan na ti healthy living asang kaibaga na, di mayat ko nanang. Naimbag ko nam ata manugot ti doktor nga agawid tayo pa'y laang tiryo. Huwag nga rin bakit? Agtumar ka iti agas mo. Ay nawo, nagadun nga agas bakit? Kasapulam dahi ta, tapno maagasan ka. Ay, ang mga no adda side effect da kita bakit nakadumot? Adakan ka no anya ti kayat mo. Ti maagasan, wano, rik-rik na ang tinasakit abakrang mo. Nala. Nagtumara kon bakit? Kasta dumungag ka no anya ti maibaga. Saan aday tan natangken pay laeng ti ulom ket agsakit ka lang arudan. Syakmot lang ti nakakaasi. Nagado sigarilyo dito'y basuraan. Basura kong nagiti indulduling ko sigarilyo bakit? Agasam man? Adagayam induldulin mo ng gumatang kapaylaang di ta tirsena? Sana na maulit bakit? Sarda nga akong dagsigarilyo. Ayaw gaya, rugyak man ang tagjogging. Kabailam ka de? Well, bakit? Narugyak mo tayo. Tilangan pa nagsigarilyo ti sardeng ko. Tapno saan nga iso ti pakaalaak iti sakit ko. Nasayat mata naka-amiris kan. Useless ta healthy living asang kaibagam no damat bisyom. Uray mano nga exercise pa iti aramidam, kan mano a balance diet ti kanam, awan Un bakit? Pagadalak ti kasto na pasamak kanya kita. Kat inton sumaruno, dumungeg akon, no adda ti ibagayo bakit? Diyak kayat ti matay ang masapa. Ay, nagmayat tagbiag. Ay, nawaw! Liklikan ti agbisyo, salunat kat aywanan. Iti kasta kat awanto ti pagparikutan iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.